Tu auto hace un ruido metálico en la rueda delantera al avanzar. Por la falta de tu conocimiento, a veces pagas extra sin saberlo en tu mantenimiento. Muchas veces el problema no está en la pastilla o el caliper, sino en el protector del disco doblado que roza constantemente. Ubicación: el ruido aparece en el sistema de freno delantero, justo detrás del disco. Ahí se encuentra el protector metálico que evita que piedras o suciedad golpeen el rotor. Paso 1. Primero identificamos la falla. Se escucha un roce metálico constante mientras la rueda gira. Es un sonido continuo, típico cuando algo toca el disco. Paso 2. Revisamos el área del freno delantero y confirmamos que el protector metálico estaba doblado, quedando pegado contra el disco. Paso 3. Se corrige la separación entre el protector y el disco con un destornillador plano, devolviendo el espacio normal para que el rotor pueda girar libremente sin contacto. Paso 4. Comprobamos nuevamente el giro del disco. Ahora no hay roce ni ruido metálico. Paso 5. Luego todo queda correctamente montado, incluyendo el eje homocinético en su posición y el conjunto firme. Y listo. Si este video te sirvió para tu auto, suele recibir me gusta y llegar a quien lo necesita. Y quienes quieren aprender más de mecánica normalmente nos siguen para ver más tips.